Jubilee sang hi som hi pathum som hi pali Jubilee na tur kanin bua sai mu pa hei som me tur hei me bai tur nia chuan he ta hi sangha tu te chuan hei arte kan ro mu pa voksai ro tu pulal thara in lama an ron siam do na hei dal tu kin jing aron kal khodang ron kal te tur anianga zing lampanga arthoi artui chum kha artui te kanan chum boka solama sol artui chum ne tukin zing lampang a chome tur big ban siamania artui tian boksa solama non da boka tukin zing me turin arsa le hei natan fatun non thok thok mai Jubilee meu churo puye hey Jubilee tour kain puacha mu pa program kan lamang lo dewa program han na program kan lamang lo dewa hey kan unaw marlam fellowship lampang po miran tel that pui kan lom le kanin bua sai mup me kani tuna hian Dimapur lam an la ta na wangin kan la program kan la tan thei lo ani he ta hian hei kan nu ho pon moi kham kha hei pulo te Jubilee mang tur ron thleng an ni chu traffic in an angam lo anan thleng lo ti hian hei salvation unaw te po mi ron troi oma kan lom le hei hi ro hi chu go hatilam kan tha do kan ui don khop mai ko hi ma chan na ro pui ai don ani ti chon hei an he lai po hi nau te mel chan ron thleng to ni hi so nau te mel cha he ta no en ro he tan lo hoi ro bye bye ron ti ro bye bye ron ti ro bye bye fel tang lama hian kan Dibrugarh lampang atangin hanon thleng boka Dibrugarh khalo Dibrugarh lampang atangin ai aron thleng kan nulate hi zong lai ve kan ni hi pasal leina chang shelo nge an hulo po kan shelo hei puma puya po aron thlenga kan lo lo ma che ti chuan kan biak in kong te kan la ve sing hi kong thang lamania he ta hian hei kan tlangwal play roll thar ho an ni hi hei ka fa pa le ania ki hei hi Moses ani Kohima Pastor Bial 50 years golden jubilee chibai ti chuan hetilai hian banner kan neya jubilee kulai khwan a hnuai ber hi kan preaching station mezifema mokok chung Dibrugarh thi chuko san preaching akala hei karen ania hei Kohima hei hi Dimapur biakin hei chumuke dema biakin ani kan Kohima Pastor Bial in khompui tuna hian kan fatu ten chon ei me ka kan stika futat lo aba tree lo daw na anga kutangai fatu lampangin chon ei me ka hei keini po kan lei wenga tuna hian fatu lampang Dimapur te ron thlen mai